الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. جاء رجل إلى الحسن البصري يسأله. Цхьа стаг веара Хьасанул Басри волча хоьттуш цуьнга. Цо элира: «ما سر زهدك في الدنيا؟» ХӀара дуьне ахь дӀатассаран къайле юьйцур яцара ахь аьлла. فقال, Хьасанул Басрис элира: «أربعة أشياء علمت», диъ хӀума ду-кх суна девзина. И бахьана долуш хӀара дуьне дӀа а тесна ас. И диъ хӀума хӀун ду хьуна аьлчи: «أن رزقي لا يأخذه غيري». АллахӀа суна яздина долуш долу сан ризкъ со воцчу и хьаоьцур дац. «فاطمأن قلبي». Эцу хӀуманца сан дог синтеме, паргӀат хилира-кх. «وعلمت أن عملي لا يقوم به غيري». Суна хиира сан Ӏамал кхечо и йийр йоций. «فاشتغلت به وحدي». Цундела сайн Ӏамал ян со волавелира-кх со. «وعلمت أن الله مطلع علي». Суна хиира АллахӀ сайга хьоьжуш вуйла. «فاستحييت أن يراني على معصية». Суна эхь хийтира-кх АллахӀан со гарах Ӏеса хӀума деш. «وعلمت أن الموت ينتظرني». Суна хиира-кх валар сайга хьоьжуш дуйла. «فأعددت الزاد للقاء ربي». ТӀаккха ас кечам кечбира-кх сайн Далла дуьхьал кхета.